Po All India Radio Kohima, tau chi, kega in kuchin hau budi yoko, senchang lamden, kangda, ngaulang wipau, Binyam Jo, shangla kongyu ngaulang pai, haiwida. Prime Minister Narendra Modi, COVID-19 dan ko, nyusi pausi, haibu shausi shongdong, wisi dua tuyula, lawai, hoba Prime Minister PM Cares Children Scheme, chan kubai. Nagaland kabu beneficiaries andik laye, PM Cares Children Scheme, hapai. Hoba, Nagaland ka 2021 UPSC exam kuba matnye tiksimin hapai. Tau ngaulang shong kambu haiwida. Prime Minister Narendra Modi COVID-19 dangko nyusibo haibibu shausi shong la higher education soko wisida tuyula laubai. Met PM Cares for Children Scheme chan kubu ja Modi laubu scheme ho shausi shong la nyusibo hayan mangmo onat tua kibu to shuk yubu kamthan ki. Hawai laubu na shausi po andik sat ka saudu sam soko taklat bu tuinam ong kulabu lausi kai po saudu sam tanan paya ong nam lang an ko kulabu. Modi laubu PM Cares Scheme hudan ko professional course sungbu shong la education loan kula tik labu. Prime Minister wai laubu PM Cares hudan ko na shausi shong kula litwi kwa shong laibang kulabu hoba scheme ho phanga ong Ayushman Health Card dan ko langgai thaunu bu kamdana nam lak ngau tanai bu tuyula bu. Hoba fund ho dan ko dan bu corona bau bu ja muli jam dang bu ventilators hoba oxygen plant habu kambu nai tuyugai. Prime Minister lau bu hawai laibu government hauko po sat tana hoba tikbu sauko mudu sau anongko kila hau jambu hanai aibau hau jambu laubu shanga idigai. Nagaland kabu beneficiaries andik laye PM Cares Fund hapai hoba beneficiaries shongko Dimapur ka sat, Peren ka ngau hoba Kohima ka che toko hapai. Met kaunyek manga PM Cares Fund chan kubu du yoko Nagaland nakai mangjar dan ko kambu lamden ko Kohima legai hoba Minister Planning and Coordination Neiba Kronu dan ko Kohima kabu beneficiaries shong la PM Cares kit kubu ko chan kubai. Hoba paisilai habu ko Social Welfare, State Adoption Resource Agency hoba District Magistrate phanga kibu Child Protection Service habu dan ko kubai. Commissioner and Secretary Social Welfare Department kabu Sarah R Ritsi dan ko laubu hawan beneficiaries andik lai kibu kaka andik ni kola nam shong anyin sam ko chan kwa hoba mat ni kola li kuba apan asobu dan ko akubai. Ritsi laubu hawan na shausi mat andik lai ko jamdang ngau kabu shausi shong inggai. Hoba Peren District ka tokai Peren Deputy Commissioner Sandiwa Bang Aier dan ko PM Cares kit ko chan kubai. Taubu Nagaland ka Union Public Service Commission, UPSC kuba matnye tiksimin hapai. Hoba hausi ko Imsan Naro Waling, hoba Wiko L Achumi, hausi rank 585, hoba 587 toko hapan lunggai. Hoba Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio dan ko hausi tiksimin hapu do olimbu ngaulang idigai. Twitter dan ko riwai hausi do laubu kaunyi kangan la yau ya hambu do apu yua hausi la songsi do hoba langkai maibu haubula laubai. Hoba tau commission dan ko lungdibu result ane kamtan tan luluwa bandawai candidate ngau lak ne do saulai do ngau pian gai. Prime Minister Narendra Modi laubu NDA government hauko met po san ona hoba tau ni bobu term kanan met po sam onda. Center hoba state hama BJP government songdak hauko kiba minister hoba elected representative pandau yuan dau Modi government po sat on bu nena public outreach campaign kila lamnida. BJP headquarter New Delhi a press conference kambua party National General Secretary Arun Singh ai laubu public outreach lamden ko good governance shanga janyu ko aulabu. Hoba ang anjilai do ngau lebu public outreach program ko booth ka national level sauko hoba sanggong habu do saman jaulabu. Habu ngaulang shong All India Radio Kohima station ka audida. Ataku jadaibu ngaulang haudibu ho AIR YouTube channel dangko nipau han tingai la tiklabu. Judge Gauhati High Court kabu bench kabu Justice Sungkapchung Serdu dangko jawan yat laubu shong sibang ai te audila sangmai kilabu kamda. Obako judge yua Justice Kakito Sima, Judge Gauhati High Court Kohima Bench kabu yuan Noklak District kabu District Court Complex kamla langge ipui jia laugai. Justice S Sardu dan go Noklak District, District Administration hoba stakeholders dan bandau do aibau tangjam kambo District Court ho tongdi yaidi la laugai. Justice Kakheto Sema-i laubu ai kamden yingsigai langge danbu ho kangshang inggai hoba Noklak ho hogai dauji Nagaland Judicial meba yobu shanga laugai. Justice Kakheto-i laubu Indian Constitution manga Article 371 Clause A kibu ki shonggo customary law ko kayong chungai ko aulabu lausigai tusilam ada customary law do taklet pui liman kisi togoi kado judicial tangko chaulabu shanga laugai. Law Enforcement Agency Nagaland dan ko ham tambu chalau shicho tedang do narcotic drugs hoba psychotropic substance ganbu laban gai hoba ko CID Crime Branch Dimapur kabe brown sugar gram 5 lak chungbu matche lapai hoba Mokokchung police ai brown sugar gram 47 chungbu matche lapai hoba lubu matche tokoi soap case banyam brown sugar digibu mang alambu kanbu hoba kainonga e case kanbu lapai hoba awanaibu case ko registered kamakai hoba awando payan jabu leko auda. Nagaland akai dat kauniak manga government scheme beneficiaries shungdo peyu lauyubu kila lamdan hoiletbu hanai pejan leyula bandawai lamliakai. State level function ko State Cultural Hall Kohima lelabu hoba Chief Minister Neiphiu Rio dangko satchang lelabu hoba kanai ministers hoba advisors habu bandau yolabu hoba district level function ko dawai district headquarter bandau nai lelabu hoba kambu ko Garib Kalyan Sammilan toko lawan Prime Minister dan ko scheme andik lang hoba minister ku hoba Government of India department kabu yuan chuyu lauyubu hanai pejan leyulabu. Nagaland Board of School Education dangko ngidiba laubu School Leadership Program tonbu session module lakpaubu ko June 8 ka kangan yanayan ko mangjau dangko lejung haulabu. NBSE dangko laubu COVID lim haudikbu dangko education system hanai aibau pai ngaya koi board laubu tauji school kukabu shong ai hau kiko haulabu ko aibau kamda koi tau tonbu module training ang ni lelebu session hane institution kukabu bandau yojan hoba NBSE dangko laubu mangde principal aingsi headmaster ayonsi tokai vice principal aingsi assistant headmaster toko training hane ateko yola idida. Dat Kohima IJ Stadium a leibobu Kohima Super Cup 2022 final lauyuba Barak FC hoba New Market FC lauyulabu. Barak FC ko taubu 5-5 paya longaida hoba New Market FC ko taubu 2-5 hauda. New Market ko match singa jionggai iat hoba Barak FC ko league match a Magdalene FC do lauyuba je atkai. Tonbu lamdan ko Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board Chairman Dr. K Yomi dan ko kimbu lamdana pejan lelabu. Hoba chongsak ko tikpaula nam lakche shong saulai yua trophy hoba citation kulabu. Hoba nibau bula lakche semi finalist kabu A Yomi FC hoba G Sports FC hausila nam shong kujimbang hoba ko yua individual award ko matsatla kulabu. Ngaulang shong thung ko kongyu ngaulang han no meda. Prime Minister Narendra Modi COVID-19 dan ko nisibau haibi bu shausi shong do wisi dua tuyula laukai hoba Prime Minister PM Cares Children Scheme chan kukai. Nagaland kabu beneficiaries andik leye PM Cares Children Scheme hapai. Hoba Nagaland ka 2021 UPSC exam kuba matnye tiksimin hapai. Ngaulang shong hau dibu hansau ko atak ko nyen sang jalau bu titlabu.